Ukubuyile ecaweni ucawa siyenzele wena uba kanguye ecaweni ucawa yabantu abangacawiyo yenzele wena ucawa yabantu abangacawiyo iyaqala Ucawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Ucawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Asithabathe ithuba ke siyibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nesibukele nikuzo. Sithabathe ithuba sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enesimameleni kuzo. Le cawa yanamhlanje bawuke namhlanje sifana nomama kama-Asi ereyidweni siphuma imvula isitsho. Igama lam ndimsihle Bonani ke andihambi ndedwa ndihamba ngalo mvuzo. Baba siphuma ke imvula isitsho nevoice lena yami inako umane ilahleka ngenxa yifu. So ke sawucela ke ababukeli nabamameli bathi basixolele kayini le nto eza kwenzeka. Sibuyisele koomama, ootata, oobhuti, oosisi nakontangandini nakuye wonke umntu osibukeleyo ngeliphelo mbukeli uKristu. Amen. Gama lam ke lingu-Anelewa kaMnguni sisembuthi sohamba sonke impilo sethu yaxesha lethu lobugodini. Awo masivule inkonzo yethu yanamhlanje komphalazo. Bawethu osezulwini, yise wenkosi yethu uYesu Kristu, sisondela kuwo wena mbangi nomgqibelelisi wobomi bethu. Siza kuwe Thixo nemibulelo yeveki Thixo wethu namandla, ngoba kusukela iveki ephelileyo Thixo siphuma kule nkonzo uzokutsho ngale mini Thixo siqhuba le nkonzo futhi wena uye wasithwala Thixo wethu ongcwele. Abanye bethu ke Thixo abakwazanga ukufika apha, kodwa wena Thixo inceba yakho isengakuthi Thixo wethu oyingcwele. Siyibulela inceba yakho Thixo egqitha ngapha kokuqonda. Sibulela ngokusipha yona Thixo, siphinde sisondela kuwe sizokucela yona inceba yakho Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi siyayazi Thixo okwethu kwenza Thixo akuyifanelanga inceba yakho Thixo wethu oyingcwele, kodwa ngenxa yoba wena uhlele usiligqolo ukusinika Thixo inceba yakho sizokucela yona Thixo wethu oyingcwele, ngoba siyazazi sinkone Thixo ukona ezantsi emhlabeni Thixo. Siyayazi Thixo into yokuba asenzi kakuhle eluhambeni lwethu ezantsi emhlabeni Thixo wethu namandla, kodwa Nkosi sisazi kananjalo into yokuba awukasiyekeli, ngoba ngenxa yakho silapha Thixo. Thixo wethu namandla, ukuba ufuna wena Thixo ngesingekho apha, kodwa ngenxa yakho silapha Thixo. Thixo wethu oyingcwele, ukuba ubufuna Thixo usibeke kwenye indawo, kodwa Thixo ngenxa yakho silapha Thixo. Thixo wethu oyingcwele, ngoko ke Thixo ekusibekeni kwakho apha Thixo sinemibulelo Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi ngaphandle kwakho Thixo sokuphalala njengamanzi Thixo wethu oyingcwele. Sithandaza ke Thixo, sithandazela amakhaya ethu Thixo wethu oyingcwele. Sithandaza ke Thixo, sithandazela abazali bethu Thixo wethu onamandla, ngoba sithi sihlele ezindleni Thixo wethu onamandla, sithi sakujonga kubo Thixo wethu sibubone ubunzima emehlweni Thixo wethu onamandla. Sithandazela Thixo nabantwana bezemva kwethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo bathi besiya esikolweni Thixo wethu sibone emehlweni into yokuba ingangathi sekuphela ithemba ngenxa yobunzima basekhayeni Thixo wethu nabunzima bencwadi Thixo wethu oyingcwele. Kodwa wena Nkosi sithathe zonto siziphose kuwe Thixo wethu namandla, ngoba wena uyinkosi yamakhosi Thixo wethu namandla. Sithatha Thixo sikubeka esitratweni Thixo wethu namandla, ngoba kulapho abantakwethu nodadewethu Thixo wethu
abahleli nje bakhona Thixo wethu engcwele kunjalo nje benza nokuthanda kwabo Thixo wethu engcwele ngamanye amathuba Thixo nathi sibajoyine Thixo apha ekwenzeni ukuthanda kwethu Thixo wethu engcwele loo nto ixhalabisa umuntu oshiyekileyo Thixo wethu endlini Thixo wethu namandla yiloo nto Thixo sisithi hlala usirhanqile Thixo wethu ngamandla akho sikhusele Thixo wethu apha ekuhambeni kwethu Thixo wethu ngoba Thixo sinethemba lokuba zonke Thixo izifo zonke Thixo izinto ezisibuyisela umva Thixo wethu engcwele wena ungakwazi ukusinceda kuzo Thixo wethu namandla siza kuwe ke Thixo xa sivula le nkonzo Thixo wethu namandla xa sisondele emazwini akho Thixo wethu sithandazele Thixo into yokuba okubithi ilizwi lakho livakale nokuba kukumntu omnye Thixo wethu acacisele omnye Thixo livakale kubabini Thixo wethu engcwele nakanjalo omnye enzeko kanjalo Thixo wethu kwenzele xa libuye ilizwi lakho Thixo wethu lingabuyi lilambatha Thixo wethu namandla ngoba Thixo umnqweno wethu ukuba wonke umuntu angafikelela Thixo ekuyazini inyaniso nokwazini igama lakho sikuthembile ke Thixo into yokuba uzawuhlala kumkhonzi wakho Thixo xa esebekile ilizwi Thixo wethu engcwele umncedise Thixo ekuliphimiseni Thixo wethu namandla livakale ngendlela edumisa wena Thixo wethu engavezi ubuncwane okanye ukuthetha kakuhle kolwimi lakho uze owona msebenzi ulityalo Thixo sikuthembile ke Thixo yokuba uyakusenzela izicelo zethu ngoku nangona phakade amen amen Bawo wethu osezulwini mawaphathwe ngumncwele igama lakho ubungani bakho mabufike endaweni yakho Sensible.
sibuyile ke ngoku sibuyile ngoku emthandazweni ngokusesikweni ke inkonzo siyivulile phambi koba ke siqhubeke siye kwenye indawo besike sathi ke ngelipa e-staff room bawo baqhutywa ke bi-free period nootitshala abathile uMr Saba beqhuba phaa ivangeli on the ground uthi ke kubakhona abantu ababaphambili which is mhlawumbi izabasithi ke abo kuba sibhexesha kodwa ke kukho abantu abakhoyo phaa ezantsi abamane besimela njengodade uNtusi apha ekuqaleni apha ekuvuleni kwethu uMr Saba ke becacisa ke njengoba icawa yabantu abangacawiyo intoni uncediswa ke ngoMiss Jafta kwakunye noMiss Mthetho kuye kwathi ke emveni kuyo yonke loo nto yokhampeyina kwabo sinabantu noko abaye banikele emveni kwaloo khampeyini ngoko ke baye bathi bawo abantu masibanike ikhredithi yabo Mr Saba ke siyaninika ikhredithi yenu niqhube ke nalo msebenzi inumbers zethu noko zinyuke bawo uba ikhredithi mosilityala siyabanika ityala siyabanika bawo ikhredithi yabo siyabanika bawo ikhredithi yabo kodwa ke aba bona bangekanikeli bazabana siyacela into yokuba unikele ucofe nje usubscribe umnikelo wakho usubscribe qha bayicacisile ke bazabana into yokuba akunikelwa nganto ininzi phela nto siyidingayo ngosubscribe wakho cofa like ke uba uyakholwa ile nkqubo kuze kuthi ke uba unethuba uxoxe nawe emsebenzini into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyaqhuba rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu inkosi bazalwane sizawuya ke ngokubawo emazweni abanze basilinde bawo sicela abantu basilinde kule ncwadi yokubhala ngomvangeli uYohane isahluko 9 verse 6 ngibale indlela
Masifumane ke ilizwi lethu libhaliwe kwincwadi kaYohane ngesahluko sethoba. Saqala kwivesi yokuqala ke sisiya kwivesi yesithandathu. Ukuphiliswa kozelwe eyimfama. Ivangeli engcwele ngokubhalwa nguYohane chapter 9 verse 1 sisiya ku6. Ukuphiliswa kozelwe eyimfama. Uthe ke edlula wabona umuntu obe eyimfama kwasekuzalweni kwakhe. Bambuza ke abafundi bakhe besithi, Rabbi, ubani na obonayo? Ngulo ngabazali bakhe sini na? Uzelwe ukuze azalwe eyimfama nje? Waphendula uYesu wathi, akone abazali bakhe. Uzelwe eyimfama ukuze kubonakaliswe kuye imisebenzi kaThixo. Ndimele ukuyisebenzisa imisebenzi yowandithumayo kusesemini kuza ubusuku, xa kungekho namnye unako ukusebenza. Xa ndisehlabathini ndilukhanyiselo lwehlabathi. Akuba etshilo, watshica emhlabeni, wenza udaka ngamathe, wawaqaba amehlo emfama ngodaka olo. Wathi kuyo, yiya kuhlamba echibini leShilowa, okukuthi ngentetho evakalayo, thunyiwe. Yemka ngoko yaya yahlamba yeza ibona. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Siamo
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Siza kuwe ke ngokubawo. Bawo mandibulise ke kuye wonke ke umntu simameleyo okanye sibukeleyo ngelifile umvukeli wethu uKristu. Amen. Amen. Le muzizi ke ndibolekiweyo kule ncwadi okubhalwa ngumvangeli uYohane, ukuphiliswa kwezelwe eyimfama. Okay. Sibaliselwa okanye sixelelwa ngebali lalo mfo ozelwe eyimfama. Ewe bawo. Kwizitori okanye kumabali okanye kwizicatshulwa esimane sidibana nazo apha eBhayibhileni zidla ngokudanduluka. Ewe bawo. Zidla ngokucela uncedo, kodwa lena into yayo inawo mhlawumbi into engumahluko. Nkosi yam. Ngoba ithi uthe esadlula Esadlula. kwancokola okanye kwabuza abafundi bakhe ukuba hayi mani, nanku umntu simbona eyimfama kwaye uzelwe eyimfama. Ingaba isizathu sokuba Nkosi yam. abe yimfama ngubani na owonileyo? Nguye okanye ngabazali bakhe? Nkosi yam. Uthi uYesu xa ezama ukuyiphendula le nto athi akonanga yena Ewe bawo. nabazali bakhe, ngokunjalo abonanga. Phambi ke kokuba solula isandla Ewe bawo. ekuncedeni abantu, siyathanda ukuqala sifune isizathu Ewe Nkosi yam. okanye unobangela ukubana kube nje. Kodwa sekunjalo agqithe uYesu athi le into kufuneka kubonakale amandla kaThixo Nkosi yam. phezulu kwale mfama. Umhlawumbi nathi sinazi izinto esithi sakuzijonga, Nkosi yam. ezinye phofu sizalwe nazo, sicinga ubana umhlawumbi sikhona isono esikhulu esisenzileyo kuThixo. Nkosi yam. Kanti hayi noko ikhona into uThixo okanye akhona amandla uThixo afuneke ewabonakalisile. Nkosi yam. Ikhona inceba ekufuneka eyibonakalisile Nkosi yam. wasondelwa Nkosi yam. uYesu kule ndoda. Ndiyaqonda uba mhlawumbi nayo yayizixelela ukuthi asoze ndiphinde okanye andinokwazi ukubona. Ewe bawo. Ikhona into
eyenziwa ngabazali abangayithethiyo. Hawu Nkosi yami. I wonder ngamenza ntoni na uThixo bawo ukuze ndibe kule meko. Ayikhwazi nokukhwaza ithi icela uncedo. Hawu Nkosi yami. Ndiyaqonda uba ibikhe yeva nguYesu ophilisayo ngaphambili. Hawu Nkosi yami. Kuba imeko yayo ke ilena seyiqolele ngoba zikhona izinto esithi nokuba siyathandaza Ewe bawo. ngemeko esikuzo, ngemeko esigangxeleka kuzo. Singayibambi, singayitatshi nokuyitatsha. Ewe bawo. Ngoba sicinga ukuthi hayi ingapha kwamandla kaThixo. Ewe bawo. Side siyiqolele ibe yingxenye yobomi bethu. Ewe bawo. Ithi ke esondele ke kule mfama uYesu wasuka watica phansi emhlabeni, Hawu Nkosi yami. wayidobha ngodaka emehlweni anga ebengaboni. Hawu Nkosi yami. Into endibawela mhlawumbi siyijonge kuthiwa yayiyimini yesabatha lena. Ewe bawo. uYesu efuna ukubonakalisa ukuthi mna ndimkhulu kunesabatha. Ewe bawo. Ngoba abantu bakwesi sixeko baxabise isabatha Ewe bawo. ngaphezulu kunomnikazi wesabatha. Awunokwazi nokunceda umntu, Ewe bawo. awunokwazi nokwenza ntoni na enokuze ihlangule ubomi bento ngokubana akwenziwa nto ngesabatha. Ewe Nkosi yami. Kodwa uYesu yena usebenzisa udaka, usebenzisa okanye uphilisa nangesabatha. Ewe, Bantwana baba. bahle bedinga into endizama ukuyithetha ke bantwana bahle bedinga ngamanye amathuba akufunekanga sijonge ii-events zecawe sihloniphe ii-events zecawe silibale umnikazi wezo events ukubana ungubani na okanye mkhulu kunazo. Ngoba Ewe Nkosi yami. eyona njongo yokuthi makwenzeke le nto Ewe bawo. ufuna ukubonakalisa amandla kaThixo. Bantwana bahle bedinga singazenza zonke izinto, singazithetha zonke izinto ukubana asimhloniphanga lona bantwana bahle usizisileyo ezantsi emhlabeni, usizisileyo ukuthi sizokuphila kulo mhlaba, ibonakala ililizelo. Ewe Nkosi yami. Okwesibini apha uYesu ingangathi usebenzisa into elizothe ekuthini anyange lo mntu uyimfama. Usebenzisa amathe. Siyayazi ukubana ukhe waticelwa ngumntu. Ewe Nkosi yami. Bantwana bahle bedinga wonyanya iintsuku zonke okanye wonyanya ixesha elininzi, kodwa uYesu usebenzisa loo nto ilizothe kwenzela ukuthi uphile umntu kaThixo. Umhlawumbi nawe zikhona izinto uYesu anokuzisebenzisa kuwe bantwana bahle ocinga ubana zilizothe phambi kwakho. Asuke uYesu asebenzise zona kuhlanguleke le nto ubucinga ubana ayizukuhlanguleka ebomini bakho. Ewe bawo.
umhlambi ngamanye amathuba bakhona abantu othi wobajonga ufike ube nezothe xa ubajonga ngoba ubajongele ingangathi akho nto banokuyenza okanye akho nto banokuyiphuhlisa ebomini bakho. Asuke uYesu asebenzise le nto ubungayijongelanga ntweni okokubana mawuncedakale wena. Ewe bawo. Ithi ke emveni okanye kule process yokuphiliswa kwalo mntu, kule process yokuvulwa kamehlo yalo mntu, athi uYesu hamba ubheke kwichibi lesilowa ufike uhlambe khona. Ithi loo nto emveni bana esincedile uYesu okanye emveni bana esibonisile ukuthi indlela ihamba njani na, nathi kufuneka ibe khona into esiyenzayo. Bana nabahle bethi ivangeli okanye izinto zikaThixo azizingesisa ingabikho into thina esiyenzayo. Ewe Nkosi yam. Ngoba naxa inceda lamlwelwe bona nabahle bedinga uhleliyo echibini for iminyaka eyi-38 bona nabahle bedinga uthetha bathi ukhukho lwakho uhambeke bona nabahle bedinga ngoba ikhona i-action ekufuneka siyithathile nathi ukuze sincedakale. Bona nabahle bedinga umhlawumbi nawe ungancedakali, umhlawumbi nam ndingancedakali kweminye imithandazo, akho action ndiyithatha ukuthi ndincedakale. Ewe bawo. Kodwa namhlanje siyaxelela ukuthi amehlo ethu bawo seqatyiwe ngodaka olo. Nathi kufuneka ibe khona uxanduva esuluthathayo. Ewe sihlangene noYesu, kodwa kufuneka libe khona uxanduva esiluthandayo kwenzela ukuthi sizokuncedakala. Mhlambi usebenzisa into engaqondakaliyo bomntu. Nkosi yam. Mhlambi usebenzisa into ezojika iphinde idale ubhodwamo phakathi kwabantu. Nkosi yam. Ngoba ukungahloniphi imini yesabatha Ewe bawo sesona sono sikhulu. Kodwa balibala abantu ukuthi ukungahloniphi uThixo okanye ukungahloniphi lona uthunyelwe nguThixo ezantsi emhlabeni sesona sono sikhulu. Kufuneka ke bazalwane kuyo yonke into siyenzayo, kuyo yonke imeko esiganxeleka kuyo, singamlibali uThixo. Ewe Nkosi yam. Abantwana bahle bedinga sazi ukuthi ukuhlonipha ii-events zecawe akubalulekanga kakhulu more than ukuhlonipha uThixo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen.
xa ndisehlabathini ndilukhanyiselo lwehlabathi. Akuba etshilo wathetse emhlabeni wenza udaka ngamathe wawaqaba amehlo emfama udaka olo. Wathi kuyo, yiya echibini lesilowa. Yemka ngoko yaya yahlamba yeza ibona. Sithabatha ithuba sibulise kwakhona kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimamele nikuzo. Siyincwadi kaYohane umvangeli kwisahluko sethoba kwivesi yesithandathu. Akube etshilo wathetse emhlabeni wenza udaka ngamathe. Ngoku ndikumameleyo ke bawo, ndaqonda into yoba mandibambe kulaa ndawo ubusithi le nto yamathe yalenza uzothe. Umntu nje seletshica phantsi engazi ukwenza nto, kodwa uba utshica phambi kwakho ingadala nemfazwe loo nto. Ewe. Ngoba usithatha phi isibindi so ukuthi kukho umntu phambi kwakho utshice phantsi wena? Ithetha ukuthini loo nto ngendelelo onayo kum? Kodwa iphelele apho. Ayiphelelanga. Akutshica phantsi athathe oludaka lwamathe alibeke emehlweni. Amehlo ke alapha phambi kwabantu ukuze abantu babone into yokuba lo mfo unedaka ebusweni. Asiyonto ke ekumeyikhathwa ngayo bawo udaka. Xa unodaka abantu bangabhekela nokubhekela, bakhombisane ngawe ngoba le nto yenzekayo apha kuwe ayiqhelekanga. Uthi ubuyimfama ubomi bakho bonke kutshicwe phantsi, ingapheleli apho loo nto uqatye udaka emehlweni ngoba wena awuboni kakade. Abantu ababonayo bayibone yonke le nto yenzeka kuwe, kunjalo nje bayibukele. Loo nto ingadala mhlawumbi into yokuba xa bekhombisana abantu ngawe bathi imbi imeko yakhe shame, kunjalo nje ayincedakali, sele eyinto yokuhlekisa. Kodwa bawo ibuye ithi le nto mhlawumbi xa kuza kulunga kufanelekile into yokuba kubukiswe ngawe. Mhlawumbi xa kuza kulunga kufanelekile into yokuba izinto ezinezothe zikulandele, kunjalo nje zide zibe ngathi ziyakwembatha. Abanye abantu bafakwe echibini abuye bephilile, kodwa lo mfo ekubeni efumene into yokuba ngaboni ubomi bakhe bonke, yena yatshicelwa fakwe lamathe emehlweni. Loo nto izambangela izothe ebantwini, kodwa mhlawumbi xa kuza kulunga nezotheli liyakombatha. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi sikwezi ndawo sikuzo, mfo kaMnguni, baba, kukho amathuba apha uthi ubangazama ibe ngathi into yokuhlekisa ihlela apha kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, sele uzama ukulinganisa lo mntu uthandwayo, ukhangele nendlela enza ngayo, uzame ukulandela yona, basike abantu nenzame ezi zakho bahlekise ngazo, bakuxelele into yokuba ucinga ungafana nobani,
uyilento uyiyo uqonde into yoba mhlawumbi kufanelekile into yokuba mandivele ndincame ngoba kakade akukho nto yam elungayo. Bantwana bahle bakaThixo, ingangathi eyam into endifaneleyo kukuba ndibe sisigculelo apha ebantwini. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje kufanele xa kukhangelwa into enokuhlekiswa ngayo kumele kuthathwe mna ndibekwe esteyijini. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi namhlanje sizokuthi le nto ocinga into yokuba ikwambethe, mhlawumbi kusondela ithuba lokuba uThixo azizele kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba kuyenzeka bazalwane into yokuba ufane nale mfama. Bantwana bahle bakaThixo, izinto zingenzeki kude kukhangelwe nabazali into yokuba mhlawumbi ikhona into ayakhe yenziwa ngoku iziphumo zayo zibonakala lapha kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, uthi nawe mhlawumbi xa uhleli mfo kaMnguni uthi kakade ekhaya saqalekiswa. Bantwana bahle bakaThixo, yiloo nto izinto zasekhaya zingahambeli phambili. Ewe mhlawumbi loo nto iyinyaniso, kunjalo nje unabo nobungqina bayo, kodwa namhlanje sizokuthi kufikelela ithuba lokuba isiqalekiso sizokususwa emehlweni nakunjalo nje naphakathi kwekhaya lakho. Namhlanje sizokuthi amabhadi kufikelela ithuba lokuba mawasuswe phambi kwakho. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa loo nto ayithi kuzaba mnandi phambi koba kususwe ubuhlungu bubo. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto ayithi uzawubona ibhotolo unabele kuyo xa uzawusuka ebubini okubo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi kufikelela ixesha lokuba unyuke umnqantsa. Bantwana bahle bakaThixo, uhambe phambi kwabantu, bazalwane bam abathandwa yiNkosi, kugcwele udake emehlweni. Bantwana bahle bakaThixo, ugqithe usiya kule ndawo athi uThixo yiya kuyo. Uyiva intsholo yabantu behleka, kodwa wena uvola amehlo ungaboni nje, usiya kwindawo ithunyiweyo. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi ekuncuncuthekeni kwakho yezi silo. Bawo kuyenzeka bawo abantu bazame into yokuba bancame. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi ungancami, zama okokugqibela nje. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba namhlanje sizokuchazela into yokuba mhlawumbi emveni kwezothe kukho ubuqaqawuli bukaThixo. Bantwana bahle bakaThixo, emveni kobunzima obuninzi, emveni kokuqalekiswa kwefemeli kukho ubukumkani bukaThixo obulandelayo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi fokaMnguni abazali bethu bayayazi lento. Ngamanye amathuba bendithanda kuva usithi uThixo ndamenzani. Bantwana bahle bakaThixo, ewe bayayenza loo nto, kodwa bakhe bathi ngamanye amathuba bathi umntwanam njengoba ndingafundanga nje mna ndizamfundisa azifumane ezi zinto ndingazange ndizifumane. Loo nto iveza ithemba lokuba uThixo angavala namhlanje, kodwa uThixo akazusoloke evalile. Mhlawumbi uyaziqonda umzali into yokuba mhlawumbi ikhona into uThixo ndamenza yona, kodwa loo nto ayizugqithela iye emntwaneni wam, ngoko ndizamsa umntwana wam esikolweni. Bantwana bahle bakaThixo, abantu bakhululeke ngenxa yokukholwa olungaphakathi. Le nto endiyifumenanga uThixo uza kundinika ngabantu abazemva kwam. Bantwana bahle bakaThixo, ungayithathi imeko yakho wenu uyixwaye emagxeni. Bantwana bahle bakaThixo, ungayithathi imeko yabazali bakho uyibeke emqolo. Bantwana bahle bakaThixo, ewe yona iza kuncuncuthekisa, kodwa siyeza ithuba apho uThixo akubone khona. uThixo ukubona egqitha mfo kaMnguni. uThixo ukubona egqitha abe mhlawumbi ebheka kwenye indawo. Mhlawumbi uYesu wayesiya kwenye indawo, kodwa ekugqitheni kwakhe wabona umuntu ongazange wancedakala. Mhlawumbi kule ndawo kuyo awuzange wancedakala, kodwa uThixo uza kubona ugqitha. Bantwana bahle bakaThixo, imeko obukade usithi imeko yasekhaya le ayigqithisi uThixo loo nto. Akuchazela uThixo namhlanje wena
ulindwe lichibi lesilowa ngoko wena phakama nobububi ukubo bantwana bahle bakaThixo hamba ungcungcutheka unjalo hamba ungenathemba unjalo usiya echibini lesilowa ngoba uThixo uthi ekuhambeni kwakho ekuphakameni kwakho mfokamnguni uye kule ndawo uThixo akuthume kuyo bantwana bahle bakaThixo sele kukho izinto ezibangela abantu bathethe apha kuwe kwembonakalo le yakho ngoba ngamanye amathuba luyabonakala udaka apha kuthi bantwana bahle bakaThixo sele sihlambile bantwana bahle bakaThixo sele sichebe nokucheba mfokamnguni sele mhlambi sifakele nezinto ezifakelwayo ukwenzele sibe bahle kodwa lubonakala udaka noba liyabonakala udaka abantu kunjalo nje bamane bekubuza qhubeka usiya phambili ngoba uThixo uthe hamba uye echibini lesilowa wena ebunzimeni bakho yazi into yokuba ekuhambeni uncedo lwakho lusekuphakameni uye kule ndawo uThixo akuthume kuyo ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade amen.
ndinqwenela nje mhlawumbi noba andiviwanga yona nto ndizama ukuyithetha, kodwa akho nto uThixo enexesha elingakanani na. Ewe bawo. Ingayimeko yanamhlanje, Ewe bawo. ingayimeko yayizolo, Nkosi yam. ingayimeko uzalwe nayo, Ewe tata. ingayimfuza. Kodwa xa ixesha likaThixo Ewe bawo. lifikile ikhona side simqumbele uThixo Nkosi yam. ukuthi hayi suka ngizukuthandaza nokuthandaza, lifika ixesha eli ubuqhela ukuthandaza ngalo, ube netshiki usuke ucofa ifowuni yakho, usuke uzame into yokuphithizelisa nje ukuba kugqithe eli xesha. Ewe bawo. Ngoba ubona uThixo ongapheliyo, Nkosi yam. kanti alikafiki elakhe ixesha. Sizokucengana nawe nam ukuthi kuyo yonke into oyenzekayo sukusuka ekumthandeni nasekumthandazeni uThixo, Nkosi yam. ngoba liyeza elakhe ixesha. Ewe bawo. Ingangathi imeko yakho lena yimeko engenakuncedakala bawo. Ingangathi uqalekisiwe nguThixo. Ewe bawo. Ingangathi umhlawumbi uThixo akayivi imithandazo yakho. Ingangathi uThixo uyakucapukela bawo. kuba izinto zakho azenzeki ngeli hlobo ufuna ngalo. Kodwa xa umnyango wentsikelelo uvulekile, Ewe Nkosi yam. uvulekile ke, xana umnyango wentsikelelo ujonge ngakuwe, Ewe bawo. ziza kuza kuwe sekukho imibuzo ethethekayo mhlawumbi ngawe, mhlawumbi nangekharektha yakho, nangendlela ozikhondaktha ngayo ekuhlaleni. Kodwa iintsikelelo zikaThixo zona xa zifikile ke, Nkosi yam. azibanjwa nangabefundisi, azibanjwa nangabantu oqhela ukuhamba nabo okanye ohamba nabo. Intsikelelo kaThixo xa ifikile ke, ifikile ikunyothula usekoneni. So ufuna ukuzifihla wena, isuke intsikelelo kaThixo ikuthathe apho izokubeka phambi kwabantu. Ewe bawo. Ngoba khange siyive le mfama ithetha, khange siyive icela niksi kuYesu. Kodwa bantwana bahle bedinga kusuke kwenzeka oku kwenzekayo. Bantwana bahle ingangacimba umhlawumbi abantu ababuzayo okanye bafuna ukuhlekisa ngayo, bathi befuna ukuhlekisa asuke uThixo yena akujike ukuhlekisa ngabantu, ubonakala uphila wena. Mhlambi bawo lo mfo ebengamboni uYesu ngoba kakade uyimfama yena, kodwa eyona nto eyenzekayo ungangamboni uThixo into kusecaleni kwakho, Nkosi yami, kodwa uThixo yakubona yena. Ziyenzeka bawo izinto ezibuhlungu, Nkosi yami,
ebomini ziyenzeka izinto ezibangela sisola uThixo ebomini bethu, kodwa loo nto ayibangela uThixo abe kude kuthi. Izinto ezenzekayo mhlawumbi zibangela singaboni nokuba ukhona uThixo ngakuthi. Bazalwane bam abathandwa inkosi, mhlawumbi iyona nto endinqwenela ukuyitsho mfo kaMnguni ebuhlungwini okanye kwimbandezelo esikuzo ekuqaleni kwethu ukhona uThixo, qha thina kusenokwenzeka siboni bantwana bahle bakaThixo ukuxabana okanye ukujikelwa ngabantu obathandayo bantwana bahle bakaThixo nokucinezelwa bantwana bahle bakaThixo ngabantu ocinga into yokuba ungasebenzisana nabo. Ngamanye amaxesha kubangela into yokuba ungaboni nezinto ezintle ezingenzeka apha ecaleni kwakho bantwana bahle bakaThixo. Kodwa namhlanje sizokuthi kuloo nto ikubangela uthezeka amandla, uzungalibali into yokuba ungangaboni wena kodwa uThixo yena uyakubona. Bantwana bahle bakaThixo wena ungancama bantwana bahle bakaThixo. Bazalwane bam abathandwa inkosi, kodwa ekuqaleni kwakho ukhona uThixo. Mhlawumbi ungaduwe nje mfo kaMnguni kungenxa yokuba uThixo ukhona apha ecaleni kwakho. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi angade aphumelele la mayelenqe bawenzayo ngobomi bakho kungenxa yokuba uThixo ukhona apha ecaleni kwakho, qha wena ngenxa yobunzima awumboni uThixo, uyimfama njengalo mfo. Bazalwane bam abathandwa inkosi, kodwa namhlanje sizokuthi nyamezela bazalwane, uThixo ukhona ecaleni kwakho. Bantwana bahle bakaThixo, izinto ezenzeka ebomini bakho, izinto ezenzeka phezu kwamandla akho bantwana bahle bakaThixo, ezonto azimsusanga uThixo ecaleni kwakho. Njengoba ungaboni wena into yokuba uThixo ukhona ecaleni kwakho, uYesu uyabona yena. Bawo ithi kwakulo verse 6 wenza udaka ngamathi. Nkosi yami. Ndizama ukuthi okanye ndizama ukucinga ukuthi kuthiwa lena yayiyindoda, so ineminyaka emininzi Webawo. iphilile kobubomi. Nkosi yami. Ithi loo nto manintsi amacebo Webawo. ewazamileyo, Nkosi yami. bazamile abazali bohluleka, nayo umhlambi yazama yohluleka. Nkosi yami. Umhlambi kohluleke noogqirha, kodwa wafika uYesu wayikhumbuza le mfama ukuthi kaloku thina siluthuthu, Nkosi yami. sathatyathwa eluthuthwini. Webawo. Wayibuyisela endalweni. Akhona amaxesha apho izinto zonke mhlawumbi bantwana bahle bedinga sesingenzeki ngehlobo esifuna ngalo. Kufuneka kuqala sibuyele endalweni. Umva omnye umntu athi kubana ndifuna nje umhlawumbi nokuba ziintsuku zimbini yohlala bantwana bahle bedinga entabeni ndithandaze, ndimva uThixo ethetha nam, efuna bantwana bahle bedinga ukusuka kwingxolo yehlabathi, ukusuka bantwana bahle bedinga kumoya omdaka wehlabathi, ukusuka kumoya umhlawumbi bantwana bahle bedinga wetawuni. Umntu abaleke abheke elalini bantwana bahle bedinga ova ivumba lenkomo, ova ivumba lobuhlanti, ova ivumba lomhlaba bantwana bahle bedinga ongadibenanga
ke ongadibenanga nezinye izinto eziwuphithizekiliseyo umhlaba. Bana bahle bedinga sibona loo nto mhlawumbi apha into esikhumbuzayo ukuthi amanye amaxesha kuyafuneka ke sibuyele emva kwenzela izinto zethu. Bana bahle bedinga sizowuhamba kakuhle. Umbone bahle bedinga omnye umntu imeko yakhe xa ingahambi kakuhle athi kufuneka ndiqaleke ndehle ebhedini ndilale phantsi kwenzela ukuthi bana bahle bedinga ndiza kumva kakuhle uThixo ethetha nam, ingangathi le bhedi ndihleli kuyo bana bahle bedinga yiyo lena ebangela uThixo ndingamva kakuhle. Bawo wawaqaba amehlo emfama ngodaka olo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi mfo kaMnguni xa uyimfama njengalo mfo indlela awuyiboni kakuhle. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa xa uyimfama ixesha elide unendlela ozenza ngayo izinto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ungade mhlawumbi ngenxa yobudala nokuqhela imeko uyithathe imeko yakho uyamkele uthi mna izinto ndizenza ngale ndlela. Kodwa le imfama yavuma into yokuba amehlo ayo aqatywe udaka olo. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nathi mfo kaMnguni kwindawo esikuzo sizimfama, kodwa ngenxa yokuqhela indlela esihamba ngayo asifuni mntu ozawusondela emehlweni ethu. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ezinye imfama sezide zakhokela abanye abantu ngenxa yokuba umntu le ndlela ahamba ngayo akukhathaliseki nokuba abantu baqala bamphephe, le walking stick yakhe itripa abanye abantu. Bantwana bahle bakaThixo, yena ngenxa yokuba uqhela ukwenza ngale ndlela angafuni mntu ozawusondela emehlweni akhe aqabudaka ngoba uzawujika indlela zam. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi namhlanje sizokuxelela into yokuba khawuvume into yokuba amehlo akho akhaqatya udaka mani, ukhe uve izinto ezingenamsebenzi, izinto ezidalekileyo zisondele kuwe. Mhlawumbi amehlo akho azawuthi qwenge mfo kaMnguni, mhlawumbi ifemeli ziqhekeka kangaka sikhokelwa zimfama. Bantwana bahle bakaThixo, ezingafuni abantu basondele nodaka emehlweni abo ngoba umntu uyayazi le ndlela kudala wayihamba, kodwa apha endleleni kukho abantu ekudala besiwa ngenxa yokuba yena uhamba ngokokuqhela kwakhe akayiboni indlela ihamba nabantu. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuchazela into yokuba mhlawumbi nathi sizimfama, ihambo yethu idinga ukujongwa. Bantwana bahle bakaThixo, ababantu baqhwilwe nguwe endleleni awukhange ubabone ngoba wena ubucinga into yokuba uhamba ngesiqhelo, wawuqatya udaka. Bantwana bahle bakaThixo, wawuphathelwa uYesu kuthiwa khawuzame le nto mfo kaMnguni, uthi hayi senimdala ngoku andinoba sakuyenza loo nto. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje andizova ngabantwana. Bantwana bahle bakaThixo, namhlanje sizokuthi khawuvume mani uqatywa udaka emehlweni. Mhlawumbi iindlela zakho zingakwazi ukulunga. Bantwana bahle bakaThixo, ingxaki yethu kungafuni ukujika, imeko yethu siyithatha siyambathe. Bantwana bahle bakaThixo, kanti ekuqatyweni kodaka kukuvuleka kwamehlo. Bantwana bahle bakaThixo, uzokwazi ukuhamba nabantu, uzokwazi ukuhambisana nabantu ngoba udaka luzawususwa emehlweni ubone into yokuba indlela ebenikade nisenza ngayo ibingeyiyo. Bantwana bahle bakaThixo, asicela uThixo ke namhlanje mfo kaMnguni into yokuba asondeze udaka lwakhe olungazange lwaphela alibeke emehlweni ukwenzele abantu abaninzi ekuhambeni kwethu babe nako ukuphila. Bantwana bahle bakaThixo, bathi simbonile uThixo apha kuwe ejika indlela yakho, ngoku uyakwazi ukuhamba nabantu. Kanti ekuqaleni abantu bebekubaleka, kodwa uThixo akufika afaka udaka emehlweni uyokuhlamba loo nto, uyancedakala. Lilizwi lenkosi eliviwe bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa nokushunyelwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
Masinikele bawo. Bawo siyacela ke umuntu ongeka subscribe sicela ukuthi asubscribe nawe ke obukeleyo sicela ucofe ulike uyishare kuzo zonke i-platform ohamba kuzo okanye okuzo ku social media kwenzela ukuthi icawe yabantu abangacawe ikwazi ukufikelela kwindawo thina esingakwazi ukufikelela kuzo kuyo yonke ke indawo ohamba kuyo mhlawumbe ungafana no Miss Jafta xa uchaza ukubana icawe yabantu abangacawe iyafumaneka ngentsimbi 5 apha ku YouTube. Ngeyona ke inkonzo ke leyo iba mhlawumbe ngathi nawe ungaziva uyipati yakhona because uzobe sowucacisa ke ngakumbi ubana yintoni lento yecawe yabantu abangacawe. Hayi man belingekho elinye igama uthi hayi lelona gama li-right for thina abantu bangacawiyo. So ke sacela ukuthi usenzele loo nto ke ziyafumaneka ke nezikipa ke kulo mzalwane wakabonani nakuye lo mzalwane uyazibhala ke indawo kufunyeneka kuzo lo mzalwane wakabonana maze iphikisa becaleni lo mzalwane wakabonani. Bawo sibheka phi ngoku bawo masibulele kumntu wonke osibukeleyo kwade kwaleli thuba. Masivale bawo inkonzo yethu namhlanje ofefe. Asamkeli ke intsikelelo alawo bafufele inkosi yethu uthando lobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumela phakathi kwethu sonke ithi buye inkosi izolanda ibandla layo kusibini ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen, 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 Kuzo zonke indawo ebenisibukeleni kuzo, kuzo zonke indawo ebenisimameleni kuzo, siyabulela kakhulu bazalwane. Siyathemba into yokuba nakule veki zayo kwicawa yabantu abangacawiyo ngentsimbi yesi-5 niza kusibukela. Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa besiyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa ungoyena mntu ebesiyenzele yena. Masiphinde sidibane futhi kwicawa kule veki zayo. Igama lami nguSihle Bonani, bendihambi ndedwa, bendihamba nalomkhonzi anele wakwamnguni. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ingalibali ukuthandaza uThixo uthandazekayo. Bye-bye Enkosi. Baba yini, baba yini, baba yini.